Khajani mare kiching song lamsogo norokno haino hai ani chikonsa YouTube channel o. Chini sir BK Rangkhol ILS hospital o belai sak hamya wngwi nai miya hospital o kwlaijak, tabuk bo hospital o, ILS hospital o. Norok jotono pray khaibaidi bo teisa kaham khe hamwi mana twi, bini belai sak hamya wngjak. Bono kwbangma minister rok thangwi naikha, Animesh song, hwnkhe Prasun Kanti Tripura tei kwbangma MLA rok thangwi naikha. Norok nainai di kisa mangpili, norok jotono pray khaibaidi, aswk chini kaham leader tini sak hamya ILS hospital o kwlaijak emergency room o. Norok jotono bini bagwi pray khaibaidi, bo teisa kaham khe hamwi mana twi khainai. Tangwi hwnmale bo hai dynamic ekdom kaham leader no manani chwng onek kothin, omo hai leader rok haino bar bar achaiya. Borok wngkha agini, agini simi chini Tiprasa rokno mwthangna hinwi onek kosto khai phainai, silai twi balainai bolong bolong daily no chwng borokno mwthangna bagwi, chini borokno mwthangna bagwi aswk omo hai khe khai phaikha borok.